Pigpur barampaman kutang idara sa ospital alagad pigdeklaraman sa ng dead on arrival ang 63 anyos na si William Volante Ibiñas kan Puro 4 Barangay 3 Poblasyon Malilipot Albay. Hulyo 9 kan madiskubre ang hawak ni Volante na nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kang nasabing banwaan. Sigun kay Police Captain Jerry Cantes, Deputy Chief of Police kan Malilipot Municipal Police Station, pasado alas 7:45 nimbanggi kan parehong aldaw nakipag-inuman ang biktima sa bayaw kainina si Rodel Balana. Alagad makalinis ang 3 oras na diskubre na ang hawak kainina nagpapataw-pataw. Adakol po kitang mga witnesses naman po sa area kasi ito pong lugar pong ito, pigpapasira man po ito mga tao sa may seawall. Kaya adakol po kitang naka-witness naman araw po kaya Mark Jan Barli Sobiliesa, estudyante po yun nahiling man po ni Beverly Bermas, estudyante man, Jessalyn Bermas, Botron, sa roman po ni estudyante na taga-Kanaway, asin si Rodel Balana. Sa impormasyon, nainot na magulian bayawon kan biktima, alagad sa day maaraman na rason, pinili da kan biktima na magpawalat. So mga tao man po na gusto magpasyar sa lugar na ito sa seawall na kung po pwede po iwasan ta po ang pag-inom, then kung buyong na magkakarigos dahil po talaga may iwasan na posibleng mangyari man sa tuya ang nangyari sa biktima kung sirin po ang sa tuya hindi po na pag-inom masin pagkarigos sa dagat po. Advice mi po, pakiuron na kung pwede iwasan na pong arte itong sitwasyon. Mayo man na foul play na nahiling ang PNP. Sa presente nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.